Ihe uve di e o. Leng David pa min chu ipi ham le? Jesse, Jesse e. Ahe mu vam? Jesse lo a. Jesse. Adi, Jesse a. Jesse masa go se pa nang sang a. Ahile, David chapa Solomon ihe soh kei uvin. Ama hi anu panhatna jal a, ahilou le anu tosotna jal a hi leng a hung lolhing, leng hung kaidoh ahi tiuvin na. Ahile David ajite lah a koi pen chu toh Solomon hi ana nei ham, Solomon nu min hi ipi ham? Bathsheba hi. Bathsheba, Bathsheba. Adi e. Bathsheba, Bathsheba hello, Bathsheba. Vahsi mama hi jeng e a. Lasa jong bol thei, Bible lang jong. Jot teng le, ka houbung pu ten hu ang ga sei pe vahsi. Ahile, David in numei khat ana jonpi ati chu ihe soh kei uvin na. David in ana jonpi numei nu chu koi ham, amin ipi ham? Bathsheba ta tala, sei ta. Ya, Uriah in neipi Bathsheba hi. Adi e. Bathsheba mama hi o amin hi. Li ham nga ham min chomkhat na dingin ga kikheh kit nate na, jou teng le kidong chai tau te. Aphai e kipa.